Hello, my name is Teresa and I work here in Longford Library. And to celebrate the wonderful festival of Cruinniú na nÓg, I'm going to read you an Irish story. The title of the story is Na Cailleacha Gránna, The Terrible Witches. Now, this is quite an old story. It was written about 25 years ago uh, by Coleman O'Rahla. But it really is a very enchanting, interesting story. And um, it tunes in to that idea that goodness and kindness will always overcome evil. Because these witches are really evil people. And um, what they do is they kidnap little children and they lock them into a dark cave at night. And then during the day, they bring them out and they make them work really, really hard, washing and cleaning and cooking for themselves. So, um, one of these little children manages to escape. Her name is Aoife. And um, she runs away through the wood and she becomes very tired and she falls down asleep and she's found by a traveller family. Now, the story opens by giving us a little snapshot of this traveller family and they're um, the MacDonachas. So you have the father, Paddy, and the mother, Nora Rua, and their little son, Michaeline. So in these opening pages here, we get a snapshot of their lives. So they travel around Ireland in this beautiful yellow caravan, and it's pulled by their old brown horse. So this evening we find them, they have settled at the bank of a river, and we find the father fishing with his little son, Michaeline, so that they would have something for their dinner. So, lámh leis an droichead ar bhruach na habhann a bhí campa na dtincéirí. Ba le Páidí Mac Donncha an carbhán mór buí agus an seanchapall donn a bhí ag ithe leis go sásta ar thaobh an bhóthair. Ag taisteal na hÉireann a bhí Páidí agus a chlann. Ach an tráthnóna breá seo bhí sé féin agus a mhac Micilín ina suí ar bhruach na habhann agus í ag iascaireacht. Is leor sin, a Mhicí, arsa Páidí ar ball agus chaoch sé súil ar a mhac. Sílim go bhfuil sé in am dinnéir anois. Sheas an bheirt, chruinnigh siad a gcuid giobal agus ar ais leo go dtí an campa. So they've done their bit of fishing and now they're ready to go home with the fish that they have caught. So thiar sa champa bhí Nóra Rua, bean an tincéara, ag fanacht go mífhoighneach leo. Ach gheal a héadan nuair a chonaic sí ag teacht iad agus dhá iasc bhreátha ag a mac. Muise a Mhicilín a thaisce, nach iontach an t-iascaire thú, a deir sí agus í ag gáire. Bhí Micilín go sona sásta leis féin. Thug sé dá mháthair iad agus níorbh fhada go raibh siad á róstadh ar an tine aici. So Micilín gives the two fish to her mother and she puts them on the fire to roast for the dinner. Déanfaidh tú gar beag eile dom roimh an dinnéar, a Mhicí, ar sise go ball. Tabhair leat an ciseán sin agus bailigh roinnt cipíní le haghaidh na tine. Tá go maith, arsa Micí agus rug sé leis an ciseán. Síos an bóthar leis gan mhoill agus trasna an droichid i dtreo na coille. So the mother asks Mickey to pick a few little sticks for the fire so that she can cook the fish. So he, go, he goes off down the road. Bhí an ciseán beagnach líonta aige nuair a chuala sé glór. Sheas sé nóiméad ag éisteacht. Ansin chuala sé arís é. Glór aisteach ar nós páiste a bheadh ag caoineadh. D'fhéach sé ina thimpeall, ach ní raibh duine ar bith le feiceáil. So while Mickey is picking his few little sticks for the fire, he hears somebody crying. Leis sin, chonaic sé a mháthair ag teacht. Muise brostaigh ort, a Mhicí, ar sise. Tá mé stiúgtha leis an ocras. Fan go fóillín, a Mham, arsa Micilín. Shíl mé gur chuala mé rud éigin. Sheas siad tamall agus cluas le héisteacht orthu, agus níorbh fhada gur chuala siad an glór aríst. Tá duine éigin ag caoineadh, is dóigh liom, arsa Nóra. So Mickey and his mother stand in the middle of the wood and they hear somebody crying. Rith an bheirt acu chomh fada leis na sceacha a bhí ag fás ar imeall na coille. Ansin go tobann stop siad agus iontas orthu. Cé a bheadh ansin rompu ach cailín beag bídeach ina luí faoi sceach agus í ag caoineadh uisce a cinn. So who do they find when they go in search of the person who is crying but a small little girl and she crying her eyes out. Bhí an cailín bocht ag crith le heagla. Cé sibhse? ar sise de ghlór lag. Chrom Nóra síos agus phioc sí suas an cailín beag ina baclainn. Ná bíodh imní ort, a stóirín, a dúirt sí go cineálta. Is cairde muidne. Beidh tú ceart go leor anois. So Nóra Rua, the mother, picks up the little girl into her arms and she says, Don't worry, a stóirín, you'll be fine now. Gan a thuilleadh moille thug siad an cailín beag ar ais go dtí an campa. Nach ar Pháidí a bhí an t-iontas nuair a chonaic sé ag teacht iad. Sa choill a fuair mé í seo, a Pháidí, arsa Nóra, agus chuir sí an cailín beag ina suí cois na tine. Faoin am seo bhí an dinnéar faoi réir ag Páidí dóibh agus níorbh fhada go raibh siad ag ithe agus ag ól ar a sáimhín só. Agus nach ar an gcailín beag sin a bhí an t-ocras. Ní raibh focal as aon duine go ceann tamaillín. Inis dúinn, a stóirín, arsa Nóra nuair a bhí a ndóthain ite acu. Cé thú féin, nó céard a thug anseo thú? Aoife, a d'fhreagair an cailín, is mise Aoife. Agus thosaigh sí ar a scéal. So the mother and Micilín and the little girl all go back to the camp and they have a bite to eat and then when they have eaten their dinner, The father asks the little girl, Well, who are you and what has brought you here? So the little girl starts to tell her story. And she says, Oíche amháin, caithfidh go bhfuil sé cúig nó sé seachtainí ó shin, bhí mé i mo luí ar mo leaba féin sa bhaile. Oíche bhreá shamhraidh a bhí ann agus bhí an fhuinneog fágaithe ar oscailt ag mo mháthair. So she tells how a little while ago she was asleep in her own bed at home and the window was open because it was a fine summer's evening. And what happened? Ba bhotún mór é mar cé a tháinig i lár na hoíche ach cailleach mhór ghránna. Chomh luath agus a chonaic sí an fhuinneog oscailte, isteach léi de phreab agus sciob sí léi mé, amach san oíche dhubh dhorcha. So in through the open window came this witch and she grabbed the little girl and took her away up on her broomstick into the dark night. Ní raibh fhios agam céard a bhí ag tarlú nó cá raibh mé ag dul. Ach nuair a gheal an lá tháinig iontas an domhain orm. I bpluais mhór dhorcha a bhí mé, go domhain i lár na coille. And the little girl says, I didn't know what was happening, I didn't know where I was. And then when daylight came, I found I was in a big dark cave in the middle of the wood. Bhí go leor páistí eile sa phluais freisin, agus gach aon duine acu fuadaithe ag an ag na triúr cailleacha gránna a bhí ina gcónaí inti. Na créatúir bhochta, bhí siad ag obair ag obair ó mhaidin go hoíche, agus ag ní agus ag glanadh, ag réiteach béilí agus ag cruinniú brosna. Ach anois bheadh ormsa an obair chéanna a dhéanamh. So Aoife, the little girl, discovered that there were a lot of other children here as well, and they were all working from morning till night for these three evil witches. I dtosach báire ní raibh fhios agam céard a dhéanfainn, ach tar éis cúpla lá tháinig smaoineamh chugam. Oíche amháin nuair a bhí na páistí á gcur isteach sa phluais ag na cailleacha, isteach liom faoin mbord i ngan fhios dóibh. Chaith na cailleacha tamall beag eile ag damhsa timpeall agus ag clabaireacht lena chéile, ach d'fhan mise i mo thost faoin mbord go dtí gur chuala mé iad ag imeacht leo ar a scuaba. So Aoife the little girl came up with a plan that one night when the witches were putting all the other little children, locking them into this big dark cave, she remained in hiding under the table. And then the witches didn't notice her and finally they went off into the night on their broomsticks. Nuair a d'fhéach mé amach tar éis tamaillín, bhí an ghealach lán ina suí agus ní raibh duine ná deoraí le feiceáil. Seo mo sheans, arsa mise liom féin. As go brách liom tríd an gcoill le solas na gealaí agus mo chroí i mo bhéal agam. Ní raibh fhios agam cá raibh mé ag dul, ach ba chuma liom. Bhí mé saor ar deireadh. So off with the little girl into the wood. She was very frightened, she didn't know where she was going, but she was very happy because she was free at last. Lean mé orm ag rith go dtí go raibh mé tuirseach traochta. Shleamhnaigh mé isteach ansin faoi sceach chun mo scíth a ligean. Bhí mé chomh tuirseach sin is nár airigh mé mo shúile ag dúnadh agus caithfidh gur thit mé i mo chodladh. An chéad rud eile is cuimhin liom ná sibhse ag féachaint orm. So she says she continued running until she was exhausted and then she went in under a bush and it wasn't long before she fell asleep and the next thing she remembers was the MacDonncha family looking down on her. Bhí tost ann ar feadh tamaillín nuair a chríochnaigh Aoife a scéal. B'ábhar iontais dóibh gach a raibh cloiste acu. Ansin go tobann sheas Páidí. A Mhicilín, ar seisean, Gabh isteach sa charbhán tusa agus faigh mo bhuidéal beag glas as an gcófra ann, agus déan deifir. D'imigh Micilín gan focal. Céard a dhéanfaidh tú? arsa Aoife. Fan go bhfeice tú, a chailín, arsa Páidí agus aoibh an gháire air. Fan go bhfeice tú. Is iontach go deo an buidéilín beag glas sin. So, when the little girl has told her story, the father comes up with a plan and he tells his son Michaeline to go in and to get the small green glass bottle from the press. And Aoife asks Paddy what he's going to do. And Paddy says, well, wait on now and you'll see There's magic in this little green bottle. Anois, a Aoife, arsa Páidí, agus an buidéal á chur ina phóca aige, meas tú an bhféadfá do bhealach a dhéanamh ar ais go dtí an phluais sin? Ar ais? arsa Aoife agus imní ag teacht uirthi. Ná bíodh aon eagla ort, arsa Micilín léi go cineálta. Is cliste an fear é m'athair. Tá go maith, arsa Aoife go drogallach. Déanfaidh mé mo dhícheall. Maith thú, arsa Páidí. Suas leat ar mo dhroim mar sin agus beimid ag imeacht. So the father asked Aoife if she'd be able to find her way back to where the three witches lived. And Aoife was very frightened because she didn't want to go back. But Michaeline comforts her and says that his father has a plan and not to be afraid. And then she agrees to go back with them and Paddy puts her up on his back and away they go. So, cúpla uair a chloig ina dhiaidh sin, bhí siad fós ag siúl soir siar tríd an gcoill ach ní raibh aon mhaith ann. Ní raibh pluais ná páiste le feiceáil in aon áit. Bíodh sos gearr againn, arsa Páidí ar ball. Caithfidh go bhfuil siad anseo áit éigin. Ní raibh na focail as a bhéal nuair a chuala siad glór. D'éist siad tamall gur chuala siad arís é. Bhí duine éigin ag caint. So, they were finding it very hard to find their way back to where the witches lived. And they were going hither and thither in the wood. And then the father says, well, we'll take a break. And then when they took a break, suddenly they heard somebody talking. A Mhicilín, arsa Páidí i gcogar, suas leat sa chrann sin agus féach cé tá ag caint. Suas an crann le Micilín go haclaí, ach ba bheag nár thit sé de arís nuair a chonaic sé céard a bhí thíos. Bhí. Cailleach mhór ramhar ina seasamh ar bhosca le scata páistí thart uirthi agus í ag tabhairt amach ar a dícheall. Agus bíodh an tae réidh nuair a thiocfaimidne ar ais anseo, ar sise go crosta, nó is daoibhse is measa. Amach leis an mbeirt chailleach eile ansin agus d'éirigh an triúr acu in éineacht, iad ag scinneadh tríd an aer ar a scuaba. So Michaeline climbs up the tree and he has a good view of what's going on below and he sees this big fat witch giving orders to the little children that they better have the tea ready when they return. And then the two other witches come out and they go up on their broomsticks and away with them. Anuas le Micilín go talamh arís agus sceitimíní air. Táimid san áit ceart, ar seisean, ach níl nóiméad le spáráil againn. Tá na cailleacha imithe ar feadh tamaillín ach beidh siad ar ais ar ball le haghaidh an tae. Le haghaidh an tae, an ea? arsa Páidí agus meangadh gáire ag teacht ar a bhéal. Nach deas é sin anois. Cogar, réiteoidh muidne tae dóibh nach ndéanfaidh siad dearúd go deo air. Bhí gliondar as cuimse ar na páistí nuair a chonaic siad a gcara Aoife agus an bheirt a bhí in éineacht léi. So, Michaeline comes down from the tree and he tells them what's happening and um, that these witches have been ordering the little children to make the tea before they come back. And Paddy says, yeah, we'll make tea all right for them, but it's the type of tea that they won't forget for a long time. And anyway, when they arrived into the camp, all the other children were delighted to see Aoife back. Éistigí ar sise leo de ghlór práinneach. Seo cairde liom agus tá siad tagaithe chun sibh a scaoileadh saor. Chruinnigh na páistí timpeall orthu agus cluas le héisteacht ar chuile dhuine. Tá an ceart ag Aoife, arsa Páidí leo. Tá plean againn, cinnte, agus beidh oraibhse cuidiú linn. Anois, bígí ag déanamh bhur gcuid oibre mar is gnáth. Ansin, nuair a chloiseann sibh na cailleacha ag teacht ar ais. Agus d'inis siad dóibh an chuid eile den phlean. So Paudie gathers all the little children around and he says that he has a plan and that um, they must continue on as usual with their work until the witches come back. So then he tells them in a whisper the rest of his plan. Thosaigh na páistí ag obair go fonnmhar. Bhí cuid acu ag crochadh an níocháin ar an líne, cuid eile ag scuabadh agus ag glanadh, agus cuid eile fós ag cruinniú breosla le haghaidh na tine. Go deas ciúin, thóg Páidí an buidéal glas amach as a phóca agus d'ardaigh sé claibín an taephota beagán. Dhoirt sé stabhall mhaith ón mbuidéal isteach ann agus súil le spéir aige ar feadh an ama. Chuir sé an claibín ar an taephota arís ansin agus sháigh sé an buidéal ar ais ina phóca. Bhí sé an-sásta leis féin. A Aoife, a Mhicilín, ar seisean, is gearr go mbeidh na cailleacha ag filleadh. Caithfimid imeacht as an mbealach anois. Agus d'imigh an triúr acu i bhfolach. So the little children continued on with their work. hanging the washing up on the line and doing other things like that. And Paudie takes out his little green bottle and he puts a few drops of the contents of this bottle into the teapot, into the tea which the children have made for the three witches. So then he says to Michaeline and Aoife, well we better be going because the witches will be back soon. Bhí an ceart ag Páidí. Ní raibh siad i bhfolach ach ar éigean nuair a chuala siad na cailleacha ag filleadh. Bhí Micilín in airde sa chrann agus é ag faire ar gach a bhí ag tarlú. Go tobann, chonaic sé na páistí ag rith isteach sa phluais agus go gairid ina dhiaidh sin, thuirling na cailleacha. Tá mé spalptha leis an tart, arsa an chailleach ramhar de ghlór ard. Mise freisin, arsa an dara cailleach agus na scuaba á gcaitheamh i leataobh aici. Bíodh cupán deas tae againn, arsa an tríú duine. So, the three witches arrive back and they're all dying with the thirst and they're really looking forward to their cup of tea. So rug an chailleach mhór ramhar greim ar an taephota agus líon sí cupán an duine dóibh. Braonáinín bainne, arsa an dara duine agus steall a dhoirteadh isteach i ngach cupán aici. Agus siúcra, arsa an tríú duine. 2 chnaipe an duine, nach ea? Sea go deimhin, arsa an chailleach mhór ramhar, agus ceann sa bhreis domsa. Sláinte! arsa an tríúr acu, triúr acu in éineacht ansin agus chaith siad siar bolgam. So the witches sit down to drink their tea and they put sugar and milk into this tea. And then what happens? Bhuel, cheap siad nár bhlas siad riamh tae chomh breá leis. D'ól siad agus d'ól siad go dtí go raibh lán an phota ólta acu. Ba ansin a tharla an t-iontas. De réir a chéile thosaigh an triúr acu ag dul i méid. Ramhraigh siad agus mhéadaigh siad go dtí go raibh siad ina dtrí bhalún mhóra. A dhiabhail! a scread duine acu. Tá mé ar tí pléascadh! Bhí na páistí ag féachaint orthu i rith an ama ó bhéal na pluaise agus iontas an domhain orthu. So the witches thought this was the most beautiful tea they had ever tasted and they continued to drink the whole pot. But then something amazing happened. They started to blow up. Their whole stomachs started to blow up until one of them cried out, I think I'm going to burst. The little children were looking at them and they were so surprised at this. Leis sin, d'éirigh gaoth mhór agus scuaba na cailleacha chun siúil suas san aer. Suas! Suas leo os cionn na pluaise, os cionn na coille, nó gur imigh siad as radharc sa spéir. So then a huge wind arose and it swept the three witches up into the air until they disappeared from view. Chomh luath agus a chonaic sé na cailleacha ag imeacht le gaoth, lig Micilín fead agus anuas den chrann arís leis de phreab. Tháinig na páistí ina sruth amach as an bpluais agus iad ag screadáil agus ag léim le háthas. Hurré! Hurré! ar siad. Táimid saor! Táimid saor! Tá, go deimhin, arsa Micilín go bródúil, agus tig libh dul abhaile anois. Go raibh míle maith agat, arsa Aoife bheag agus rug sí barróg ar Pháidí. Agus leis sin, thug siad go léir a n-aghaidh ar an mbaile agus iad ag canadh agus ag gáire in ard a gcinn. Agus maidir leis na cailleacha, ní fhaca aon duine riamh ó shin iad. So as soon as the witches were gone, Michaeline came down from the tree and the little children came out of the cave and they all were so delighted, shouting, We're free! We're free! And Michaeline was very proud and he said, Yes, indeed, you are all free. And Aoife says very calmly and quietly, Thank you very much, Michaeline and Paudie. We can all go home now. And then they all went their way home and they were all singing and laughing together. But what happened the witches? Well, nobody has seen them since. And that's the end of the story. Sin deireadh an scéil. And thank you all very much for listening to this lovely story, Na Cailleacha Gránna by Colman O'Rahilla.